Create a broken heart song. Emo pop punk genre. I'm holding on to pieces of a broken heart, torn apart by words that cut like a knife. Buka browser, ketik Suno, AI, klik Make Song. Klik Create. Login pakai Google kalian. Nah, kalian tinggal ketik promptnya. Klik Create. Nanti bakal dapet 2 lagu. Nah, ini hasilnya. Kalian juga bisa tulis lirik sendiri, explore lagi, sama fitur-fiturnya ya. Nah, klik titik ketiga, buat download lagunya. Kalian salin link, lalu paste di browser. Tinggal download.